Hello. Hello guys, welcome back to my channel. So ang gini zoo faideng Assam State Zoo. So nanti mama nulu mune. Fitura lagi habbai nathai bara sibjuna fakal nuake mate unha lagi na beransi besang biyo so jaga forko godan bonai dinale juna fakal laba fijanango so nithangmona bana lama hade video ko jobjasin hello hello puraka hello. Hello. Review Black Panther. Tamam. Unnas dong na. Faibai se mitilar na. Ahai bulur ya kai. Gozo akan nangro manu yo masih bersandu mata nana meta ada nih tahu napa naik dengan saja begitu ya. Manis itu nak dong, tahu dong, pandor, manis mekra. So nanti mana naik bela tiket ke counter mana nunggu. So Assam State Zoo masih website ada online tiket, online kelam nani booking kelam nanggu warna. Krani romance. Mình sẽ phải đường nó thay
नायनो गोनां जेबोआनो गैया मोसा मानैसो मै हरिण मानैसो बेखिनियानोल' आरोना सिगाङाय दंमोन दा मानि थाखाय एसेबां खमिबाय मिथिला आरोबाव दंबावो नायनो गोनां मा मा नुयो नायलाबायनानैसै आरो नोंथांमोनखौबो देखायलांसै Jangan belum sedang gini nak. Yes, kelas. बाथरुम थांनोबो बेयाव प्रेस खालामनांगोन जायाखै माथो Oh no! खबाय
बाकी जुनारफोरखौ बाद होनानै आं बिनि टयलेट सिस्टेम दर्जा सिस्टेमखौ मोजां नांबाय आरोना फिंगार प्रेस खालामनांगौ लेफ्ट हेन्ड साइडआ जाया माबा राइट हेन्ड साइडनि फिंगार बे आसिखौ प्रेस खालामबा खुलियो आरोना मोजां नांबाय बेखौनो guys, दिनैनि भिडिअ बेसेनोसै भिडिअखौ नायना मोजां मोनोब्ला लाइक शेयार कमेन्ट आरो चेनेलखौ साबस्क्राइब खालामना होदो थेंक इउ गाइस भिडिअखौ जोबजासिम नायनो थाखाय